У нас есть Днепро, мы им не пользуемся. Якщо зачепити це місце і почати там щось будувати, Київ втратить одну з своїх найкращих принад. Київська Крайка або Дніпровські Кручі – це місце зустрічі міста з рікою. Назва Кручі постала через круті, майже відвісні схили пагорбів правого берегу над розливами річки Дніпро. Тектонічно Кручі є краєм українського кристалічного щита над Дніпровсько-Донецькою западиною, що утворює дно Дніпра. Термін «Крайка» надано командою Connections під час проведення конкурсу з благоустрою для мережі парків на плато, схилах Круч та пішохідних зв'язків на них у 2012 році. Довгий час Крайка була не тільки фізичною перепоною на кордоні Русі, але й ментальною межею країн та навіть цивілізацій. З Круч було добре видно лівий берег Дніпра, де почався великий степ, який сягав Алтаю та був цариною кочової цивілізації середньовіччя.
Будівництво Печерської фортеці супроводжується примусовим переселенням печерського містечка без компенсації, перетворивши їх на закриту територію з особливим режимом – справжнє антимісто. Мешканців відсіляли на Шулявку, Васильківську дорогу, нова забудова, кінець Володимирської вулиці, Афанасіївська балка. Доми поваляли, сади повирубали, люду велено, де хочуть жити шукати. У ті часи купецький сад був платним громадським простором для освічених містян, де розташовувався ресторан «Просто неба» та кожного дня грав духовий оркестр. Колона Магдебурзького права, купецький сад та філармонія стали символами міської громади та української культури, яка протистояла захаращеному царському саду та розухабистому імперському шато де Фльор. Це був рубіж протистояння Подола з Печерськом, купецтва зі шляхтою, самоврядованого міста з губернаторським намісництвом, вічового ладу з імператорським порядком, київського з московським. Одна 1918-й. Крайка стає плацдармом радянсько-української війни 1917-21 років. В Маріїнському парку поховано жертви військового конфлікту. Одна 1933-й. На місці Шато де Фльор збудовано стадіон «Динамо». Відкрито меморіал вічної слави у парку Слави, колишньому Аносовському саду. Степові схили Крайки засаджуються деревами. Перші 20 років незалежності статус Крайки набув ще більшої престижності. Тут з'явилося декілька люксових житлових будинків та численна кількість нічних клубів та ресторанів. 2004 рік. Початок помаранчевої революції на Співочому полі. Довжина пішохідних шляхів Крайки від Володимирського узвозу до бульвару Дружби народів складає близько 5 кілометрів. Існує 3 пішохідних маршрути вздовж Крайки, які перетинаються в декількох місцях. Останні забудови 2010-х перервали 2 з 3 пішохідних маршрутів. Пішохідний зв'язок з набережною Дніпра практично не існує. Набережну відокремлює автомагістраль. Крайка є найжвавішим місцем відпочинку городян та метафізичною межею лівого та правого берегів Києва.
такой ландшафт, как Киев, он Богом дается один раз. Сакральный киевский рельеф – это настолько тонкая и сложная вещь. Христианское ожерелье, стоящее на кромке правобережной, заняло место сакральных центров волхвов. Та перлина, яка нам дісталася від у спадок від природи, від Бога, від людства, яке жило на цій території до нас. Во-первых, это уникальное сочетание ценнейших природных ландшафтов и историко-культурных объектов мирового значения. Дорожка на сломе рельефа с далекими краевидами, которая нанизывает на себя, как нитка на мысто, ценнейшие киевские составляющие. Там есть природа вот еще сегодня, в такой почти нетронутом состоянии. Большое зеленое пространство в центре Киева. Хотя бы есть глоток свежего воздуха, который можно подышать. Все-таки кусочек природы. Это приятно, красиво, свежо. Если мы попытаемся от Львовской площади идти как раз вот вдоль Днепра, чтобы его не терять из виду, то у нас там начинается проблема, что там зады вот на обрыве рельефа, они уже там застроены. Мазепы 11А, это то, что возле Дворца пионеров, там вот эта красота, на мой взгляд, самая страшная за всю историю киевской архитектуры возникла. Фактически власть находится в руках людей, обладающих большими капиталами и большими связями в тех органах, которые решают вопросы застройки. И поэтому возникают такие диссонирующие объекты даже в зонах охраны исторических памятников мирового значения. Стоит будинок 180 метров, а София разом с пагорбом всего-навсего 100 метров. Спотворюється ще ота блакитна лінія забудови. Навіть силует міста спотворений уже до невпізнання. Сегодня мы видим все чаще, как сходят оползни. Это также связано со строительством, которое бурно развивается. Те, кто строит то, что строит, не понимают, что он абсолютно адекватен большевикам, которые взорвали большую часть сакральных объектов Пробережной панорамы. Только тогда убиралось что-то, а теперь появляется, уничтожая все то, что в Киеве является главным. Миллионный город потребляет в год 10 миллионов тонн кислорода, а воспроизводит на своей территории только 30 тысяч тонн. И для покрытия этого дефицита необходимо свободное пространство порядка 20-25 тысяч квадратных километров. Терплять, відчувають, що по-іншому в великому місті бути не може. Згодні, що так воно має бути. Не сприймають місто як щось, як місце для того, щоб жити. Понимаете, Київ був дерев'яний, Київ був кирпичний, Київ був кам'яний, а зараз Київ пенопластовий. Этот пенопластовий Київ нікому не інтересує. Чоловік постсовєтський не виносить пустоти. Если мы сейчас вот пойдем на улицу, то просто найти кусок свободной территории страшно тяжело будет. Оно тут же чем-то занимается, это свободное место. Это, в общем, думаю, тут психологам есть что рассказать. Стоят, в принципе, нормальные элементы благоустройства. То есть там освещение, лавочки, урны. Вроде как почти все присутствует. Но на дорожках слой моха вот такой, потому что нет посетителей. Почему? Потому что нет активности. Нет функций, которые бы притягивали туда поток. Функции обслуживания населения, высокая степень и маргинализации, и криминализации, то есть и за счет того, что она мало используется. Функции должны быть определены, люди должны понимать, как использовать тот или иной ресурс. Вот это Днепро наше все, у нас есть Днепро, но мы им не пользуемся. Физически дойти до воды очень сложно. И даже о его существовании не все знают и догадываются, там, если это гости. Кроме этого, отсутствие общественного транспорта в нижней части
получается, что люди, которые спустились вниз, у них фактически нет возможности, кроме как идти наверх или идти вдоль набережной до станции метро Днепр, каким-то пешком, да. А протяженность маршрута примерно 3,5 километра. Протяжение от Почтовой площади до станции метро Днепр 25 оползневых цирков. Шикарная смотровая площадка открылась в районе Скольдовой могилы в связи с сходом оползня. То есть, потому что если бы оползень не сошел, то вряд ли бы там сделали кронирование деревьев. Сегодня потребляет 1,5 ресурсов возобновляемых ресурсов земли. И если не прекратить вот такое бездумное наращивание потребительских моделей развития общества, то к 50-му году это будет уже 2,3. И тогда встанет вопрос вообще о существовании человеческой цивилизации. С точки зрения интересов Киева, киевлян, необходимо сохранение вот этой территории. Треба змінити свідомість, змінити парадигму мислення. Якщо інвестор хоче 30 поверхів, а ландшафт цього не дозволяє, значить буде тут 3 поверхи. Мораторій на будівництво взагалі всього, що тільки розпочато зараз в центрі міста. Це зелена зона Києва. По цьому кодексу вона входить в состав рекреаційних територій. Закон запрещає использование этих земель не по целевому назначению. Есть надежда, что хотя бы в ближайшее время те участки, которые уже отведены на этой территории, не будут застраиваться. Вот в этом месте был мост, переходил сюда. Но сейчас уже здесь коммерческая территория. И все это бабло просто вот тут написано, да. Это все шум. И мы можем потерять просто это очарование, именно природную составляющую. Ну, можно красивое хотя бы сделать. Пускать сюда только красивые кофемашины, чтобы не портили вид города. Опять-таки, наверное, все элементы обслуживания будут размещаться за счет компенсации уклона, собственного уклона горы. Вот, проходил конкурс международный. То есть, каким образом можно сомкнуть историческую часть центра киевского с водой, с Днепром, с Берям. Вот эти мосты позволяют маленькими захватками. Вот мост шириной, скажем, 200 метров, предположим. По нему, там, идя по центру, ты уже не слышишь шума машин, переходя на шоссе. Ты идешь с птичками, с кустиками, да, и до самой воды. При этом это не мегасооружение длиной несколько километров. Это вот всего 200 метров. В нем находятся какие-то объекты там, инфраструктуры обслуживающие, которые позволят, кстати, еще и финансировать проект. Это не фантастический проект, это очень реализуемый проект. Вот эта вот часть с аркой Дружбы народов является планировочным продолжением улицы Хрещатик. И фактически, если решить проблему погружения пешеходный подземный переход на Европейской площади, решить проблему связи вот этой вот аллеи, ее расширения и арки, то мы можем получить фактически продолжение Хрещатика планировочное. 25 смотровых площадок в 25 оползневых цирках, которые соответствовали 25 областям Украины. То есть каждая область Украины может взять эту площадку и, скажем так, самовыразиться. Области сами должны были провести конкурс, они должны были подготовить задания, провести исследования, значит, определить свои особенности и привлечь дизайнеров, архитекторов, художников, скульпторов для того, чтобы реализовать их в материале и здесь. Немного денег надо на это. Это очередной пример, где не в деньгах дело. У нас все есть. Ну, два пока места для вертолетов. Но вертолетов нет. Хотелось бы два вертолета. Да, чтобы можно было полетать по городам, посмотреть. Здесь вот. Это было бы, кстати, очень символично, чтобы эта площадка использовалась для людей, для туристов, а не для. Каждый объект должен отвечать на вопрос, что это. Для кого это, кто за этим ухаживает, кто его обслуживает. Какое зонирование для этой территории будет разработано, то она наверняка найдет своих постоянных посетителей и будет востребована. Еще не поздно одуматься,
взвесит все. А Киев должен постепенно вернуть себе то самое главное, что в нем знает весь мир. Стімошка, стікумашка, стібукашка. Ломошки вже омаль, бо йде на зиму. Треба до Єгипту летіти. В стародавні часи, але насправді ще не так давно. Якихось 100 років тому цей здичавлілий парк взагалі не існував. Так, стікумашка! Щось десь росло, але не так густо. Потім ці піонери насадили тут тих акацій, але вони не їстівні. А потім автодоріг понабудували, що перебігти взагалі нереально. Та ми бігаємо зазвичай по зеленому театру, занедбаним велодоріжкам, по схилах та нелюдних куточках парків. Але те, що акації насадили колись, то добре. Стій, комашка, стій! Стій, мошка! Київ унікальний, ніде війде. Ну хіба що Рио-де-Жанейро, там Копакабана, тут готелі, а тут пляжі по той бік. В Києві за 15 хвилин з Хрещатика можна вийти через міст, переправитись на пляжі, вдихнути той самий пахощі верболозу, нагріто сонцем, ласкаві брунатні води Дніпра, пісочок, все. Хай ті хащі будуть раєм для закоханих. Асфальту зволожену лінію я ламаю надломлену скипку дня. Там же призначував побачення, щоб вразити подругу цією красотою. Ну, і зараз він гуляє з дитиною. Тут весна і літо дуже гарно, все зеленіє, все розквітає. Все, що тут жити проще, легше. Якщо кожен день сходиш в этот парк, то, мені кажеться, і депресії не буде ніякої. От так. Саме, взагалі, одне з самих крутих місць в місті Києві. Я ламаю до корон. Теплий вечір, ми в ньому знаємо. Це історично сложившаяся позитивна аура голода. Вона обладає таким потенціалом самозащитного, що з нею так просто розправитися не виходить. І в результаті всього цього Київ є одним із привлекательніших і перспективних городів світу. Я ваше місто, я ваш мегаполіс. Загусли звуки світанків, місто впало на нас до станку.